60 ӕхсӕнадон цӕстдарӕджы кӕсдзысты хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон ӕвзӕрстытӕ куыд цӕудзысты, уымӕ. Ӕвзарӕн къамисы специалисттӕ сын сарӕзтой сӕрмагонд дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Сӕ сӕйраг хӕс закъонхӕлдтытӕ ма руадзын. Уыимӕ ма ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ кӕсдзысты ӕвзарӕн хайадты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Особенно четко расписаны вопросы, связанные с обеспечением безопасности. То есть голосование на придомовых территориях, измерение температуры, обязательное наличие защитных средств, там, масок, перчаток и так далее, и так далее. Вот это та новация, которая будет использоваться и с учетом этого года. За ходом голосования в течение этих 3 дней следит и Общественная палата. У нас, как всегда, здесь, на нашей площадке, будет располагаться ситуационный центр, оперативный штаб, мобильная группа, и мы на связи со всеми участками.